Tơl anai plih anai, plih hmâo anai. Ñăm hră. Ôi. Anai tơl anai plih hmâo anai, plih hmâo. Lŏk anai plih hmâo anai. Ôi anai, plih hmâo anai. Lăng anai. Hiam dih kơyâo pơpĭ. Ôi. Kruh anai, hlŏk anai. Plih hmâo anai. Rĭm thŭn, rĭm blan anai. Djơ̆ blan pluh, pluh sa. Pơpă yang hrơi. Lač. Hiam dih mùa thu anai. Kơyâo mùa thu anai. Ôh, dih, hiam. Ôi. Hiam. Ê, hiam. Tăp anai hiam. Ia, ƀơi glan. Anai, anai. Anai, anai, ñu plih hmâo yơh. Tháng 10 anai, ngày 20 tháng 10. Lăng hă. Tăp lah. Yôm, yôm. Čar anai kơ pai anai. Mă ngă kơ čar anai. Ră anai čar anai. Anai anih ñu tơi anai glan. Kơ, tŭk anai wah dah. Pai anai yă lĕ. Anai glan anai kơ anai mơ̆n. Pai anai tơi anai pai hă.